Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamat ng tanan nga nahimo mo, Hesus. Salamat sa pagamtos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, di halamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Hesus, udaygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, sigla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubong panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Hesus. Dawaton ko ang tanan, Hesus. Guys, God bless sa inyong tanan niya. Palihog kog subscribe ug i-click ang notification para mudaghan ang views, guys. Salamat.